We dessin animé ntuzi n'ico arico? Aya no kuri. Oya, ni sawa, nta na kimwe. Okay, shaka wegere ngaha nkaha, jewe ntiwongira vya bintu vy'abakobwa ngo ndagusumba no kuraba nturabara. Ah, okay. Nta nkeka muramaze kumva ibi na biriya bivugwa ku muryango w'Abahima. Ayo mashusho atariyo n'ibivugwa kuri uwo muryango twifuje kubinegura biciye mu gakino, dufashijwe n'urwaruka rubonanye ijyambere. Baraza kuganira hagati yabo kandi bace batora Abahima babiri muri bo. Batabatoye, agashimwe kabagwabo bonyene. Bishitse bakabatora naho, agashimwe baca bagasangira, ariko abo babiri batarimo. Nitwa Augustin Bizoza. Nitwa Ingabire Alantia. Nitwa Bigirimana Jean Fleury Bigwisi. Nitwa Beraka Giraneza. Nitwa Igiraneza Don Ersi. Nitwa Rumbete Francis Willem. Nitwa Ndayiragije Kimberly Marlise. Ni sawa, urakomeye? Abantu urakunda gutwenga mu buzima busanzwe? Ah, hama uragira siporo? Eh, rimwe rimwe. Kwiruka, gukina, nta na kimwe ugira? Nk'ubu bishitse uri kumwe n'inshuti, umugenzi, hama akagusaba yuko mugendana, ah, nk'urugendo runini mutembera, ubu bucagura ko mugendana urwo rugendo runini cyangwa mwoguma mwicaye ahantu mutera inkuru, musoma? Shaje no turakwicara tugasoma. Gusoma nyine, kicara tukaryoherwa. Ah, sha wewe ndabona uranyarukira ishapu. Muhira urakunda gukora ibintu bisanzwe, guteka, kuvoma? Okay, shaka wegere ngaha, jewe ndi umuvyeyi wawe. Iki ni igikombe, dufashe ko muhira ata bombo dufise amabido, turavoma. Umuvyeyi wawe, nzanira amazi mwananje. Okay. Urakoze kibondo, nyongera. Ah, okay. Aya amazi araryoshe, uca usubira kuvoma ayandi. Numva mfise ibibazo byinshi mbwa, reka mbaze ica nyuma kugira ngo nta na kimwe. Ah, urakunda kuryoherwa? Kuryoherwa gute? Eh, wica ukunda kuryoherwa gute? Kwereko kose. Hama urasohoka n'abagenzi, gutamba? Cyane. Si cyane. Kera warabigize? Hama uri kumwe n'umuntu, wumva uri muremure cyangwa uri mugufi kuri we? Mbona tungana twese. Uratungana. Nkaha jewe ntiwongira vya bintu vy'abakobwa ngo ndagusumba no kuraba nturabara. Ah, okay, ndagiye kukumenya. Waririmba wewe? Ngira ngo. Hama wewe, abagenzi b'abakobwa muratemberana? Ego. Ki tutambuka gute turi abakobwa? Wonyigisha ukuntu mugenda. Turi abakobwa? Eh. Biravana n'aho tugiye tugiye. Guhitana imvutano ya dot ikurikira. Dot ikurikira? Eh. Jewe uko ngenda canke nabo uko bagenda? Turi kumwe, wowe uri wewe, jewe ndi mugenzi wawe. Ah, jewe mba shaka nyene tugende, urabibona nyene. Ah. Kibi. Tunyaruke. Tunyaruke tuzitore batarugara. Zitori, hama dutahe peut-être kugira iyo match canke se. Okay. Eh, ni bon. Dessin animé ntuzi n'ico arico? Aya no kuri. Oya, ni sawa, nta na kimwe. Ubundi ho bakubwiye uzirabe, woziraba? Nta mwana nobitako vraiment. Ariko kwe hama ukiri muto, igikorwa wakunda gukora muhira, kuyenzera, kunywa urumogi? Kuko abahungu ntibakubura, ndabizi, kandi ntibateka. Barahiga, mugabo sinibaza ko wahize ngira inyoni. Ngira wakunze iki muri ivyo vyose? Kenshi ndagiye narakunda kurasa inyoni, nafise itopito. Ego, mwari mufise inka nyinshi? Reka, ntizari nyinshi ariko ntizari nke. Zari zivanze n'impene? Oya, Akabenzi. Zari nke kuba zicumita, mugabo Ah. abaziragira zari nyinshi ko zaragora sana. Ah. Ego. Mugabo urumva yuko uryohewe kubona ufise. Ego we. Cyaro nyene c'inka. Kawaida. Ego. Nyonga uruzego. Aha. Wita indinda. Ego. Uvuze umwironge Yo, bidusoja. mugahamagara n'abandi bantu. Yee, okay. Ah, icyo ni ikintu cyiza. Urashobora kwerekana akababaro kawe utavuze mu majambo, ariko werekana akababaro ufise. Urakoze. Alentia ayo muryango w'abahima, kubera ko igihe namusaba amazi wabona yuko neza atabona. Musanze imiryango y'abahima ni imiryango myiza cyane, mugabo mu byo bakora bafise kubona yuko umenga abantu bari hejuru, n'abantu bakuze mu buzima buryoshe. Kuja kuvoma ntiwamugora cyane gose, kandi ntiyotaba neza ukuntu bigenda, kuko wabonye hari ibido, burya ibido bashira remereye, ushobora guterura ibido n'igikombe uzanye gusukira umuvyeyi ngaho, ufuma basi uyavomera hariya, cyangwa ukamubwira ati muvyeyi ndayazanye, uratetse ngaho, ukerekana ko vy'ukuri iryo bido riremeye. Ico kintu ushobora gucibagira. Ego urya yoba ari we, yoba ari umuhimu turiko turavugana. Nta keya nyinshi yari irimwo, yari ugume hiyo nanjye ngume ino, nanjye naze ndagira ajagira ngo sashobora yuko vy'ukuri ata kwegerana cyane gose kiba kirimwo. Abahima rero baratinyangira kwegera cyane gose abo bariko baravugana, rero no mushiramo. Abahima ukuntu bivugwa yuko bahimahima, ngo barashobora kuba badahimahima ariko bakaba bari hypocrite, ni ukuvuga ari abantu biyorobeka. Bashobora kuba badahimahima ariko ari abantu ngo biyorobeka. Ni ukuvuga na hariho ico nabajije Rumbeti ati urashobora kwerekana akababaro kawe utavuze, akantu kari kavuze byinshi kurusha kumvisha bwari gushaka kwerekana. Ni ukuvuga ko sinafashe wa mugwi wuko bavuga yuko bahimahima, ariko nafashe ka kandi bavuga ngo baba ngo biyorobeka. Naho babatoye ntibabahurije ko, kandi bo nyene baravuga ko guha ayo mashusho umuntu bitagira ifatiro. Rero ikintu je nahigiye ni ukutaraba umuntu ukuntu ameze ngo uce uvuga ngo uyu ngo ni uwunye, nuko utofatira uko umuntu ameze ngo uce uvuga ngo umuryango. Ego bivanye n'ivyo bagiye baratubwira ko imiryango imwe yari imeze, hari ivyo usanga nyene uwo muntu abifise uko nyene babivuze, ariko nibaza ko ivyo onye utobifatirako. Nibaza ko ntuzenye caractère uba ufise bivana n'ahantu wakuriye, abantu bakuriyemwo, ushaka gusanga akantu kakujemo, mugasanga uwo muryango si wo muryango usanzwe uvukamo. Umuntu ukuntu amera n'ukuntu yubatse bivanye n'ukuntu yakuze n'ibikomere vyakahise canke n'ivyo yarosemo akiri mutoya canke n'ivyo agezemwo. Ni ukuvuga nimba ageze mu bihe vy'uko akazi katagenda, ashobora kuba yacitse intege bigatuma ivyo akora kwega amaguru, akavuga ati n'ubundi ntaho nshobora gushika. Ikindi naco ashobora kuterekana ishavu kubera yuko nk'akarorero ashobora kuba yasaraye akavuga kubera yasaraye ntashobora gushikiriza ico ciyumviro, canke akareka kubivuga kubera yuko avuga ati ndaza kurondera akandi karyo kumbure, atari kuvuga yuko ari umuhimakazi. Ni ukuvuga ibihe n'iminsi nivyo vyerekana umuntu wari we, kandi uko ibihe birengana nuko ibindi biza arashobora guhinduka akaba mwiza canke akaba mu bivana ukuntu umuntu yitwaye n'ukuntu amubaye hafi. Kuko mu bisanzwe umuntu atari uwo muvukana canke uwundi muzatsi bavukana na papa canke wo kwa mama, ni wowe ushobora kumenya umuryango wabo. Rero mu gihe duhuye ukunuko ntushobora kubimenya, umva umengo twokwikuramwo ivyo bintu vyose vy'amacakubiri ngo uyu n'uyu ngo uyu n'uyu, kuko umuntu ivyo bavuze ngo bahima ngo barahimahima, umuntu wese arashobora guhimahima kandi atari umuhimu. Bakwagirije ngo uva mu muryango kanaka ngo niho bagira ibi, bishobora kuba atari ivyo kubera n'ubumuzi ashobora kuba yabigize rimwe ugaca uvuga ngo aba ngo bagira ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Igihe nukuri ni ibintu biri enfande ataco bimaze, sinumva igituma umuntu yovyibazako ngo nakameze uku n'uku n'uku, ngo nakare mu miryango iwabo ngo bagira ibi n'ibi n'ibi n'ibi.